Welcome, my brother. Make I start your trip now. Okay. My brother, all personal. The way wey you no dey take answer me, e be like you be Chelsea fan. Ah, God, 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 God. E be like you no be person wey dey watch football. Any man wey no dey watch football, that one na James Brown. So you no dey even laugh. Na wa. Or make we talk politics. Me, I dey like engage my customer between Atiku, Tinubu with Obi. Who you think say go win the election? I just lost my job. Yeah? Can you shut up and drive? Can you just shut up? Oh, no vex, no vex. How I go take know say you lose your job now? Eh? But that one no be problem now. Hmm? If me, I tell you my own problem, you think say, as I dey like this, na 4 days ago wey I find out say my pikin e fine, 11 years, no be my pikin o. Anyway, sorry about your loss. But you be like who dey educated now. Eh? Wetin make you no come sabi Octa FX? Octa FX, I see them around. Octa FX wey you see don rebrand o. Eh? If you begin use that their user-friendly investment trading app, eh? My brother, you go enjoy. Tell me more. Number one, transparent trading condition. Eh? 0% swap. The one wey dey surprise me pass be say no single commission, secured deposit and withdrawal, eh? Via your preferable payment method. And for people like una wey just wan join, eh? Dem go give una free educational materials. Free. Wow. Me sef, I don collect educational material. Na my pikin wey I suppose give the educational material na. Eh? But him don go. Na for you to go click the link wey dey my bio. Use the promo code NASBOY so that you go fit double your deposit. That sounds really nice. Yeah, this is where I'm going to. When you finish now, na to go buga for that your oga. Go lo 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 buga one. See am, your trip na 8,600. 86. Up Arsenal. My guy, na my number wey dey the paper. Eh? When you bring my money, come collect your phone. Up Arsenal. Idiot.